Barcos Bridge, nga Bridge of Love, amo ini an mga ngaran han tulay, san-o pa man tawagon, San Juanico Bridge. Let's go. Freedom. An San Juanico Bridge an pinakahilaba nga tulay hit bug-os han Pilipinas. Ikindudugtong ini han duha nga probinsya han Samar ngan Leyte. Ngan kon kikitaon naton ha aerial view, makikit-an naton nga palitrang L an parte hini nga tikadto ha probinsya hit Leyte, ngan litrang S hit tikadto hit probinsya hit Samar. Sobra 2 ka kilometro o 7,000 talampakan it kahilaba hini nga tulay nga San Juanico Bridge. Diri ka pa maaram nga an San Juanico Bridge, proyekto nga nag-uusa han na Pangulong Ferdinand E. Marcos. Ini an iya regalo ha iya asawa na hi Madam Imelda Marcos, na maaram kita nga tikang han probinsya han Leyte, an dating former First Lady. Kaya naman, tinawag ini na Marcos Bridge and Bridge of Love, san-o pa man tawagon na San Juanico Bridge. Inabot hin 22 million US dollars ini nga proyekto or katumbas hin 154 million pesos hadton dekada 70. At pinangunahan ini han Philippine Construction Corporation or dating Construction Development Corporation of the Philippines. At kaupod nira an mga engineers han bansang Japan. Intikangan nira hadton year 1969 an pag-ayad han San Juanico Bridge. Ngan pagkatapos han 4 ka tuig, year 1973, natapos nira an konstruksyon. Kaya naman, July 1973, kindungan nira an kaadlawan o birthday ni Madam Imelda Marcos at inauguration han San Juanico Bridge. Nakilal-an an San Juanico Bridge tungod hit kahusay hini nga tulay. May bago nang buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad. At ating itanghal, bagong lipunan. Nga nagpasidlab ha duha ka probinsya ha mga turismo. Ngan pinadali ini an transportasyon ha Pilipinas. Damo nga salamat ha iyo pagkinita ha akon video. Ayaw ngalimti pag-subscribe anay kamo ha akon YouTube channel ngan pinduta it bagtingan para pirmi kamo updated ha akon mga bag-o na video na i-upload ha akon YouTube channel. Hanggang sa muli, ako ini an Waray-Waray na taga-Sabang. Damo nga salamat. May bagong silang, may bago nang buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad at ating itanghal, bagong lipunan. May bago nang buhay. Bagong